I've said to NSFAS, respond at the shortest possible time, and every single inquiry must be responded to. Umphathiswa wezemfundo ephakamileyo uthi ayikho ngxaki ingxowa-mali yenkxaso yabafundi NSFAS. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu umnumzana Sihle Zikalala uthiwe hlaso wabalekiswa kumsitho wezokwakho obanjelwe Rustenburg eMntla-Ntshona emva kokumbonzeleka kobundlobongela kweqela labezokwakha. We know that we will be playing against a very, very good team. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uthi kusekusasa ukuba kungagqitywa ngokuba indebe ye-DStv Premiership iza kulala phi na. Molweni makhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvimba wangokuhlwanje. Ayikho sezingxakini ingxowa-mali yenkxaso yabafundi NSFAS ngokutsho komphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande malunga ne-90% yabafundi beyunivesithi ibhaliswe phantsi kwentlawulo ngqo ye-NSFAS. uGqirha Nzimande bethetha noNondaba ePitoli malunga nokuhlawulwa kwezibonelelo. Minyaka le kuhlala kukho isimbonono nge-NSFAS kukhalazelwa le naleya nto leyo ishiya abafundi bekwimeko yokuba zizigculelo. Nangona kunjalo isebe lemfundo ephakamileyo noqeqesho lithi akukho ngxaki. I've said to NSFAS, respond at the shortest possible time, and every single inquiry must be responded to. Umphathiswa uxolisile kubafundi abatyekezwe ngempazamo kwinkxaso esithi la makhwiniba enzeke emva kokusungulwa kwenkqubo yokuhluza abafundi abafunyaniswe bexhaswa ngokungafanelekanga benikezele ngeengxelo zobume bamakhaya ezinganyanzekanga. Initiate criminal and legal action against all those students and parents who have been defrauding NSFAS. Ngabafundi abangaphezulu kwe-11,000 ababhenile ekuguzulweni kwabo kuluhlu lwabaxhamliyo. You need to show your face, Chair. I think it's a show your face campaign for you to be paid your allowances. So for those that have not shown their faces, please do approach NSFAS in your institution so that we know you. We don't want to pay bogus students or fake students. Gqirha Nzimande uhlabe ikhwelo kubaxhamli abangekabhaliseli okanye baguqukele kule nkqubo intsha entlawulo ukuba benze oko ngokukhawuleza. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu umnumzana Sihle Zikalala uthiwe hlaso wabalekiswa kumsitho wezokwakha wesebe lemisebenzi obanjelwe Rustenburg eMntla-Ntshona okukulandela ukuba iqela labantu ekukholelwa kuba ngoonokontraka basekuhlaleni limbonzeleke ngobundlongondlongo kwiholo bekubanjelwe kuyo lo msitho lityhola ukuba omnye woonokontraka obelapho ubandakanyeka kufumbathiso lwamagosa aseburhulumenteni ukuze afumane ithenda zokwakha. Bambonzeleke belugcwabevu ngumsindo apho bekubanjelwe khona umsitho onokontraka. Iqela elidale umbhodamo livakalise unobangela ukuba lenze oku. We are here to call him to order and we can't divulge much as for now. We'll talk to the media after we are done with him. Ukanti umphathiswa uSihle Zikalala bekulindeleke ukuba enze intetho ephambili khange abuye. Kubanjwe abantu abathandathu kwaThema kulandela uqhankqalazo oluqhambeke kulamandla abahlali bakwaThema eTsakani naseDavidton kwiMpumalanga baqhankqalazela ukungabi namanzi. Abahlali banquzulene namapolisa ngalentsasa uninzi lwendlela zivaliwe izithuthi zakhonjwa kwezinye indlela ngenxa yezintshukumo. Abahlali abalugcwabevu ngomsindo kwaThema naseTsakani ngelinyanzelisa impendulo kwabasemagunyeni bangene ezitalatweni besathulela kushokoxeka kwamanzi. Sele kuphele iveki kuya enyangeni uninzi lwabahlali bengenawo amanzi kwendawo zabo. It's a shutdown because now we're tired of staying so long without water, without electricity, because our service delivery is very poor. It's been an ongoing issue. Started, I think, early this year, started to go off and on. Then August, we got a notification from Rainwater that the water is going. Since then, we had no answers from them. Abahlali banquzulene namapolisa konzakala abantu abaqini buncinane emva kokuchanwa zimbubulo zerabha. No, we were just protesting peacefully, just sitting there at the top. So all of a sudden, the police started shooting at us. It was a peaceful demonstration. We were just demonstrating, and then they used this rubber bullet. They even shot me here. Nakubeni kutyalwe izigadla zamanzi, kodwa aboneliseki ngumgangatho wamanzi abawanikwayo abahlali. They are sending trucks. These trucks, I think there's dirty water. Whenever we drink water there, your stomach is running. So this youth truck,
So it's very, very difficult. We want our water from the taps. We don't believe in tanks because even there's a rust from the trucks. That day they send water for us to drink. We're not cows. We're not gonna live like this. We say enough is enough. Abasemagunyeni ekurileni bathi basebenzisana neRand Water ukukhawulelana nengxaki zonke inkisho lwamanzi kule mimandla. Usekela Mongameli Paul Mashatile uthi ilizwekazi leAfrika likwazi ukuqhubekeka liyekelela umxakatho kumba wokulungela ugonyo kunye nezifo eziquqisayo. Uqhube ngelithi isifo seCovid-19 sikwenze kwacaca oku ngelixa kwabona ukuqhwalela kwezempilo kwihlabathi jikelele. Mashatile bethetha kwindibano yajikelele yama-28 yabavelisi bezitofu zogonyo bamazwe asakhulayo eKapa namhlanje. Bangaphaya kwezigidi ezintandathu abantu ababhubha ngenxa yesifo seCovid-19 kwihlabathi jikelele. Esi sifo siquqisayo saqhoka ihlabathi jikelele kwiminyaka emithathu yadlulayo kwaye ke nokugxabhaziswa kokwenziwa kwezitofu kwabonisa imingeni emininzi ehlabathini. The goal of equitable vaccine access, especially as the globe recovers from COVID-19 pandemic, is a core outcome sought by BRICS members and other groupings in the developing world. Ngabathunywa abangama-300 abazimase inkomfa yokuxova imiba yezitofu zogonyo. Umashatile umemelele amagosa aqeqeshelwe esi sakhono ukuba ahlale eziphucula ukulungiselela unongekehli kwezempilo. Africa, like many regions, face significant challenges in securing sufficient vaccines, particularly during the COVID-19 pandemic. In an ever-evolving world, we cannot remain reliant on external sources for vaccines and pandemic readiness. Umbutho wezizwe ezimanyeneyo uyalixhasa iphulo lelizwekazi leAfrika lokuziphucula nokuzimela. Sele izikhemesti ezintathu kweli loMzantsi Afrika ezisele zibhinqele phezulu zifaka isandla kwimveliso zezitofu kweli. Kufakwe isikhalazo sokuxhaphaza ngokwesondo ngakwijaji ephezulu eMpuma Koloni nesidluliselwe kwiqoqo elichophela amatyala ezobulungisa ukuphandwa ngokuphangaleleyo. Ikomishoni yenkonzo zezomthetho iJSC iza kudibana ngo-Okthobha nalapho kulindeleke kushukuxwa kwalomba. Ikomiti yezobulungisa ijongene nokuziphatha ifumanise ukuba isikhalazo esifakiweyo sinobungqina betyala obunesihlalha nethe yaphakamisa ukuba izityholo zokuxhaphaza ngokwesondo ngakujaji uSelby Mbenenge waseMpuma Koloni ziphandwe liqoqo elichophela amatyala ezobulungisa. We now, with our client, will focus on preparing for the tribunal process, which has the power to find the judge president guilty of gross misconduct, and we are hopeful that the tribunal process ahead will proceed without undue delay, given the seriousness of this offence. Eliziko le-SABC lifumanise ukuba ezi zityholo zokuxhaphaza ziquka imiyalezo yeWhatsApp. Iso lezobulungisa iJudges Matter nelimemelele ukuba ehle esikhundleni uJaji Mbenenge lithi isigqibo sokuba kunobungqina obaneleyo kusini na sisezandleni seqoqo elichophela amatyala ezobulungisa. I think there is a recognition by the JSC that this is an important matter and needs to move. So that's encouraging. Whether at the end of the day there is enough evidence is going to be for the tribunal to decide. Lomba uvule ingxoxo mpikiswano mayela nomgaqo nkqubo ojongene nokuxhaphaza ngokwesondo kwejaji nomantyi kwinkqubo yobulungisa. Ukususwa kwejaji esihlalweni yinkqubo engqongqo ukuba ikomishoni yenkonzo zobulungisa ifumanisa le jaji inetyala lokuziphatha gwenxa emva kokuchopha kweqoqo lezobulungisa. Lomba uza kudluliselwa ipalamente nalapho amalungu angaphaya komyinge ka-60% ayakudingeka ukuvota kwelokuba le jaji ijongane nenkqubo yokuguzulwa. Ikumkani yesizwe samazulu kumkani Misuzulu kaZwelithini ujongene nomsebenzi wokonyula inkulumbuso yesizwe samazulu emva kokukhothama kwenkosi Mangosuthu Buthelezi. Ubuthelezi usibambe sisihlalo iminyaka ngama-67 nalapho anike inkonzo phantsi kwekumkani ezintathu. Ngukumkani yedwa onobungangamsha bokonyula inkulumbuso.
Isikhundla sokuba undunankulu kaZulu sasivele sikhona emandulo ngekhathi zelembe uShaka ngesikhathi yena eqoka uNgomane Mdletshe. Lesikhundla simqoka ekuthathweni kweinqumo ezinqala zomkhandlu kanjalo nokucebisa inkosi nokubhekela inhlalonhle yesizwe samaZulu. Umndeni wakaButhelezi ubulokhu kulesi sikhundla njengoba uyise kaMntwana uButhelezi uMathole nomkhulu wakhe uMnyamana bake basiphatha. Ongoti kwezamasiko bathi njengoba umndeni wakaButhelezi usugezile nesilo uMisuzulu sayobhonga emswaneni, indlu lamithi yamakhosi singamemezelo ozongena ezicathulweni zikaButhelezi. Inqubo ila nje ukuthi ngakusasa kuqala ukuzila, kusho ukuthi usebekhululekile masebegeziwe sebekulungela ukuthi bangazila, nasi isilo sesikulungela ukuthi singaqoka. UButhelezi ukhathule indima enkulu eholele ekutheni isilo uMisuzulu singene inyathelweni zikayise uZwelithini kaBhekuzulu ngaphandle kweinkinga zombango walesi sihlalo. Akulula ukuthola umuntu ongathi evuka ekseni ebese ngene ezinyathelweni zakhe, kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi kuzoncika ukuthi ubani oqokwayo, iziphi impawu nazo, isiphi isiphiwa naso. UButhelezi ubelokhu ethola ukugxekwa yilaba abathi usebenzisa lesihlalo ukuzuza kwezombusazwe. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Inhlupheko nokunqongophala kwezindlu iseyeyona mingeni ijongene nabahlali baseMpuma Koloni. Umama uNondumiso Godwana waseDyoki ophila nesifo sokuficala uthi waqala ukuba sebugxwayibeni emva kokuhlaselwa sesisifo kwiminyaka emithathu edlulileyo. Uhlala kwindlu eligumbi linye kwimeko emaxongo nentombi yakhe eminyaka 12 nomzukulwana oneminyaka 5 uxhomekeke kwimali yesibonelelo sabantwana. Eli sele ilikhaya kusapho lakwaGodwana kule minyaka 4 edlulileyo. Le ndlu uyigcinisiwe nanjengoko engekabi nayo indawo yakhe. Igwancinci ingenawo nombane. Xa kunethayo iyanetha gxile endlu icala lonke le ndlu kuhleka landa inebhedi yodwa. Iyanetha yonke xa kunethayo. Ndiye ndibeke ikhandlela phaa ecasini kwencwadi yami endibhalela kuyo, ndibhale uba ndize netshomi yam apha maybe sizokwenza loo project ndivese ndibe neentloni. Olu sapho luphila phantsi kwentlupheko. uNondumiso kakwazi nokurholela umzukulwana wakhe ngenxa yemeko akuyo. Ngoku bendingena stroke besiphila igrant yabantwana babini yalo nabanye abantwana bam abadala basekhaya. Qha yaphele yabo ngoba badala ngoku bangapha kwe-18 kushiyeke lo wayedwa. Umasipala waseLundini uthi lizokokhelwa elisapho xa benendawo yabo okanye inxiwa elilelabo. Human settlement akazukwazi ubanikeza uncedo abanika temporary structure kwindawo engeyo yabo ezawuthi ke ebuyile umnikazi wabo aphinde abakhuphe pha. Makazame abe nendawo yakhe segameni lakhe. Kunzima ukuhamba kuGodwana, kusekho nezinye izinto angasakwazi ukuzenza. Bakwacela uncedo ukuze baphucule imeko yabo yokuphila. Ndingulwandile Mbulali eUki. Inkundla ephakamileyo yaseRhawutini igwebe ngakwicala lelungu lepalamente kwi-EFF uGqirha Mbuyiseni Ndlozi yasichaza njengezingekho mthethweni iingongoma ezabhalwa liphephandaba iDaily Sun. uNdlozi wasa enkundleni Media 24 ngo-Agasti ngenqaku eyalishiqilela ngo-April ka-2021 nalapho kwakutyholwa uNdlozi ngokuxhaphaza ngokwesondo. Kwisigwebo inkundla ifumanise ukuba eli phephandaba laphantsi ukubonisa ukuba lalibeka phambili umdla woluntu ngethuba lipapasha elinqaku, kanti eli phephandaba liyalelwe ukuba liwasuse onke amanqaku anezenyeliso kuwo onke amaqonga onxibelelwano. Inkundla ephakamileyo ePolokwane Limpopo ifumanise oosomashishini ababini nomnye abatyholwa kunye naye benetyala lokubulala. Abasomashishini uMarcus Marhato noJoshua Hlako nabatyholwa naye uKhumbelo Mabirimisa bafunyenwe benetyala lokubulala banqunqa amalungu kaRoni Marhato esishekho besenzela ubugqi bezoshishino ngo-2006. Waqoqodiswa eSoshanguve kumantla sePitoli ze wabulawelwa kwindlu kaHlako esishekho.
I-NPA ithi kuthabathe iminyaka eli-17 ukuza kwizigqibo zelityala nanjengoko amangqina besoyika ukuza ngaphambili nobungqina obunesihlahla. Usapho lwaswelekelweyo luthi lusakhangela iintsalela zikaRoni Marhato oko kwango-2006 ukanti luchwayitile sisigwebo senkundla. Sichithiwe isiphakamiso sokungathenjwa kwenkulu-baphathiswa yaseFreystata umxolisi Dukwana esithwethaca Economic Freedom Fighters kwindlu-yowiso-mthetho. Amaqela ezopolitiko kwindlu-yowiso-mthetho wasixhasa esi siphakamiso athi i-EFF idlala ipolitiki phambi konyulo jikelele lonyaka ozayo. Lo mbutho uthi amaxabiso aphekiwe kwaye uDukwana ubonakale ixhasa lonto. Uthi 3.4 yezigidi zerandi yachithwa kumngcwabo omphathiswa wezemfundo Tate Magwe kuphawulwa ukuba uDukwana uthetha ngomlomo kuphela kwizimvo zakhe zokuba uza kulwa ubuqhophololo. I-EFF ithi inkulu-baphathiswa ayikufanelanga ukongamela imali yephondo, isiphakamiso sesakhatywa. Bathandathu omasipala abasecicini lokuwa eMpumalanga, isebe lobambiswano ngolawulo iCOGTA lithembise ukuba liza kubabeka phantsi kweliso elibukhali abamasipala. Omasipala ngabo ekumelwe ukuba bazise iinkonzo eluntwini kwaye xa beqhwalela oko kukhokelela kuqhankqalazo lwabahlali ngenxa yokungafumani inkonzo. Isebe lezobambiswano ngolawulo lizinikele ekuqinisekiseni ukuba abantu bayazifumana inkonzo. We have got, for example, municipality in the house here like Tabachweu. We're looking into the state of their roads, their service delivery, their water provision, which has killed tourism, which is one of the key drivers of economy. Kwezi nyanga zidlulileyo uluntu lwendawo eziliqela luphume lwathi bhazalala leyokuqhankqalaza ezidalatweni luvala nendlela lukhalazela ukungaziswa kwenkonzo. We have to keep on buying out water from a contractor and then he brings water to us. But it's not always in time, so we are delayed on doing our washing, finishing our work. Nangona abahlali bekhala mihla nezolo, umphathiswa weCOGTA eMpumalanga uMandla Msibi umentla esithi omasipala basebenza ngendlela ekulindeleke ngayo. I can tell you standing here that municipalities are delivering services in accordance to their plans. In terms of the law, remember, they are starting off financial year as the 1st of July, and most municipalities are first within the line legislation of the first quarter of 25%. So there's no battling on service delivery. Akwaziwa ke ukuba ziyakuzala nkomonina ezintlanganiso zenyanga phakathi kwamasipala, urhulumente kwazwelonke kunye nabahlali. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe busuku benzolo.